بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадар, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла вай кхузахь гулдаларрий, вай кхуза догӀуш мел баьхкина болу ког, кхаллечу къематдийнахь диканаш узуш терзан тӀехь бойла вай. Вай Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дийцар дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. Иза Мадьянехь цхьа воккха стаг волчче, шен ши йоӀ йолуш, и волчче хьошалгӀа вахана вара-кх иза. ТӀаьххьара вай севцна меттиг ю иза. И ши йоӀ уьстагӀашна хи дала еанчохь царна гӀо дина, юха царах цхьамма и тешаме ву хьуна, онда ву хьуна аьлла, вукху воккхачу стага цо дина долу хӀуманна ял ялархьама, цунна ахча далархьама, ле ахча доцуш кхин хӀума ял ялархьама хьакхайкхина вара иза. Кхин дӀадуьйцу вай иза. Ша цига дӀакхаьчча хенахь шен хьал дуьйцу Муса-пайхамара, Ӏалайхиссалам, иза воккхачу стаге. И воккхачу стаг мила хилла, цунах йолуш йолу хилаф Ӏиламнехан. Цхьаболчара аьлла, вукхо важа аьлла бохуш, и дуьйцур ду вай. И цуьнан цӀа дӀакхаьчча хенахь Муса-пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен долуш долу хьал дуьйцу. Уггар хьалха и стаг, цуьнгахь долуш долу ийман, цуьнгахь йолуш йолу хӀайбат, цуьнгахь долуш долу гӀиллакх гина, мелла шен кхерам жима дӀа а баьлла, паргӀатваьлла Муса. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف. Ай, Муса-пайхамар и воккха стаг волчче а вахана, ша винчу хенахь дуьйна шен долуш долу дахар, и дерриге а цуьнга вахьа диллинчул тӀаьхьа, ша цига кхачар бахьана дийцинчул тӀаьхьа, لا تخف, хьо ма кхера, боху цо цуьнга, хьо ма кхера, نجوت من القوم الظالمين. Зуламе болчу иза нехан зуламех хьо тахана кӀелхьарваьлла хьуна. Аз-залимунаш кхузахь лууш берш муьлш бу? ФирӀавний, цуьнан гонаха берш бу, уьш бу залимунаш. Хьо церан гӀонах мелла паргӀатваьлла хьуна, ма кхера, боху цуьнга иза воккхачу стага. وأعجب الشيخ الكبير, боху цо, المؤمن بقصة موسى المثيرة, и цо дийцина долу и цуьнан дийцарх мелла сар хилла бохуш ду цо цуьнга. Муса АллахӀ Дала ларвеш вуй хиъ, АллахӀ Дала цунна гӀо деш дуй хиъ, цуьнан тешам, цуьнан ницкъ, ша дерриге цуьнах мелла сар хилла, لا تخف نجوت من القوم الظالمين, боху цо. И воккха стаг мила хилла? Цхьаболчара и воккха стаг ШуӀайб-пайхамар хилла боху. Иза Ибн Касирас шен тафсирехь, Къисасул Анбияъ дуьйцучохь, кхиболу муфассирунаш хьахийна хӀума ду иза дуккха болчара. Делахь а раджихь дерг, гӀоли дерг, нийса дерг иза ШуӀайб ца хилар ду. Цхьаболчара ШуӀайб хилла, вукхара ШуӀайби ибну ахихи, цуьнан вешин кӀант хилла иза боху. Вукхара Ясрун бохуш цхьа цӀе йолуш цхьа воккха стаг хилла иза аьлла. Вукхара هو رجل مؤمن من أهل مدين. Мадьянера волуш и вахана меттиг ю, и Мадьян вай Египетера цхьа агӀо ю элира вай иза. Восточной стороны цхьа меттиг ю иза аьлла. И Мадьяне ахӀланах волуш вара, воккха волуш муъмин стаг ву-кх иза. لا نعرف اسمه, цуьнан цӀе ца хаьа вайна. ХӀунда ца хаьа вайна цуьнан цӀе? АллахӀ Дала йийцина яц вайна цуьнан цӀе. ХӀара и хилли, важа хилли аьлла хьахийна вац вайна иза, муфассирунаш тафсире алар доцург. والراجح هو القول الرابع, боху кхо. Раджихь дерг, гӀоли дерг, нийса дерг вай хӀокху дийцина долу иза диъанах. Иза муъмин волуш стаг хилар ду, ШуӀайб ца хилла, я Ясрун ца хилла, я кхиниг ца хилла, цуьнан цӀе вайна билгал йоцу дела. ТӀаккха, ولم يصح حديث واحد مرفوع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في تعيينه. И хӀара цуьнан цӀе хилла аьлла, сахьихь долуш деана хьадис дац вайна. Я Къуръан тӀехь билгал ца даьккхина вайна иза, я сахьихь долуш хьадис ца деана вайна. Делахь раджихь дерг иза ШуӀайб ца хилар ду, хӀунда аьлча ШуӀайбна Мусана юкъахь дуккха хан ю. 400 шо сов хан ю Мусана ШуӀайбна юкъахь. Цундела иза ца хилла иза. ТӀаккха, فمن خلال قصة لوط وشعيب عليهما السلام боху في القرآن كان قوم لوط وقوم مدين متقاربين. ТӀаккха Лут-пайхамаран къамий, ШуӀайбан къам Мадьянехь долуш долу, уьш царна хан йоккха яцара царна юкъахь. Иза вай хьалха хьахадира иза. وما قوم لوط منكم ببعيد алар ву. Иза къовм Лут-пайхамаран къам шуна гена дац шуна аьлла, эцу аяташка хьахийра вай иза, ай ШуӀайбий вукхарна юкъахь йолуш йолу хан кхин дукха хан ца хилла. Амма Муса-пайхамарна, ШуӀайбна юкъахь йолуш йолу хан 400 шо сов хиллехь, или кхин кӀезиг хиллехь, уьццул хан хилла. ХӀокху цхьаболу муфассирунаш боху, хӀокху билгалбаьхна цо уьш, царна юкъахь Ибн Касир ву. ХӀинццалц и цига тафсирехь вуьйцуш волу иза ШуӀайб ву бохуш Ӏаш вара ша боху, ша шен тафсирехь язйинера иза. Делахь хӀинца шена иза ШуӀайб ца хилар билгалдаьлла боху цо. Шена и ШуӀайб ца хилар билгалдаьлла цо боху. وأنا الآن أميل إلى ترجيح أنه ليس هو. Ай, хӀинца и вац аьлла, мелла а цу тӀе тевжина ву ша. وإنما هو شيخ آخر من مدين. Мадьянера волуш кхин а воккха стаг ву иза боху цо. والذي يحمل على هذا الترجيح, ша и алар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, أن هذا الرجل شيخ كبير وشعيب شهد مهلك قومه والمكذبين له. ШуӀайб шен къам хӀаллакдеш ма гина цуьнан, ШуӀайб волчу хенахь хӀаллакдина ду цуьнан къам. ولم يبق معه إلا المؤمنون. Муъмин нах бен бисна бац цуьнан царна уьш хӀаллакьхилчул тӀаьхьа. ТӀаккха догӀигехь иза уьстагӀашна, иза жан хи ца даллуш йолуш йолу иза ши йоӀ, нагахь санна муъмин нах уьш хиллехьарий, Делах тешаш болуш, гӀиллакхе а бевлла, гӀо дина хир дара цара. Уьш гӀиллакх ца хилла цаьргахь, царна гӀо даллал, уьш хьалха битталле. ويضاف إلى هذا أن القرآن لم يذكر شيئا من تعليمه لموسى صهره، ولو كان شعيبا النبي لسمعنا صوت النبوة في شيء من هذا. Цуьнан совнаха Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, 10 шо и волччохь доккхучу хенахь, цкъа а цхьа динехь даьлла хӀума Ӏамийна хӀума а ца дуьйцу вайна хӀоккхахь. Пайхамар хиллехьарий, цо дийцина хир дара и боху цо цуьнга. والخلاصة أن الرجل الذي أكرم موسى عليه السلام كان رجلا مؤمنا صالحا من قوم مدين. Ай, вай мел деха дийцича, доцу дийцича, чаккхе муха ю вай, иза Мадьянера воккха муъмин волуш стаг хилар. طلب الفتاة من أبيها استئجار موسى لقوته وأمانته. Заголовок ю хӀара. Ай, цуьнан йоӀаршах цхьамма Муса-пайхамар йолана лаца аьлла-кх цо иза яллуш, хӀунда бохуш ду цо иза? ХӀара Муса онда ву, тешаме ву. Шаьш шиъ хӀинца цара бина болу болх балуш яц и шиъ. Делахь ца бевлча денна, للضرورة, необходимость йолу дера, шайн да воккха стаг волу дера, и уьстагӀий дажош йолуш ю и шиъ. Царна уллехь цо йолана цхьа стаг лаьцча, царна атта ду иза. Цара кхин гӀуллакх дийр ду, хӀокхара, хӀокху Муса-пайхамара шен гӀуллакх дийр ду. Делахь и дерза муха дерза, тӀаьхьа вогӀуш дер ду вайн. يا أبت استأجره, аьлла цхьамма, إن خير من استأجرت القوي الأمين. ХӀокхунна цхьа дальновидность олу цунах, фираса. И хилар гойту хӀокху аято. Иза йоӀ хьекъал долуш йоӀ хилла иза. Наперёд хӀума гуш хилла цуьнан. Гуш бохург ду, хьекъал долуш хилла-кх иза, дальновидный йолуш. طلبت من أبيها أن يستأجر موسى ويوظفه أجيرا ليرعى الغنم. Иза хӀун бахьана ду дийцар вай иза. وبررت طلبها, ша и алар бахьана дуьйцу цо. Йолана лаца, إن خير من استأجرت القوي الأمين, аьлла. ХӀунда лоцу вай йолана? Муьлх-муьлхха стаг лаца ца боху цо йолана. Тешаме волу дера, онда волу дера. Цуьнга балур болуш болх бу иза, тӀаккха вайн тешаме ву иза. А цуьнан тешам мичахь гучубелар цуьнан, цуьнан ницкъ мичахь гучубелар цуьнан аьлча, вай дийцар иза. Уггар хьалха цӀа тоьхча велахь, и стаг велла, Мисаре волуш волу. Боккха тӀулг цхьаьнгге айба ца луш болу, а ша айбан дехьа баьккхина цо иза, ницкъ хилар ду иза. ШозлагӀа, и йоӀана царна и воккха стаг волчу и воьдучу хенахь, и хьакхайкхина цунна тӀаьхьа хӀоьттина воьдучу хенахь, шена тӀаьхьа хӀотта аьлла цо хьалха, ша хьалха валийтина. ХӀунда аьлча иза тешам хилар ду. Цуьнан нехан ца оьшу метте ша ца хьежархьама. وقد من الله على موسى بأن وقفه للجمع بين الصفتين الحميدتين القوة والأمانة. Ай, и тешам хилар дий, аманат, ницкъ хилар, и ши сифат АллахӀ Дала делла цунна, боху цо. ولقد تمتعت هذه الفتاة الصالحة المؤمنة بفراسة إيمانية عالية. Вайн цхьа ма-аллара, мел дальновидный хилар ду иза. ӀабдуллахӀ бин МасӀуда, и дальновидный хилар мичара гучудолу, ӀабдуллахӀ бин МасӀуда дийцина хьадисехь ду: «أفرس الناس ثلاثة», аьлла. Нахана цхьа фираса боху, фирасатул муъмин боху, цхьа мелла кхечунна ца гуш дерг гар ду-кх иза, доцца аьлча. Уггар и хӀума шегахь долуш кхо адам хьахийна цо. Хьалхарниг صاحب يوسف حين قال: «أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا». Ай, цуьнан лерам белахь, вайна пайденна хила там бу хьуна иза аьлла. Юсуп-пайхамар вуьйцучу хенахь, мел боккха пайда баьлла цунна Мисрахь болуш болу къоман. ШозлагӀа صاحب موسى ву, حين قالت صاحبة موسى, и зуда ю хӀара юьйцуш йолу зуда ю иза: «يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين», цо алар. КхозлагӀа Абу Бакр ву, радияллаху Ӏанху, шена тӀехь Ӏумар витина дера. Шена тӀехь халифа Ӏумар хир ву аьлла билгалваьккхина цо иза. Иза мелла цуьнан хьекъал хиларри, кхидӀа долуш долу къоман маслахьат цуьнан хууш хиларри Ӏумарх ваьчча. И ду иза. Ал-Къавийюл Амин бохуш долу хӀума шина меттехь деана Къуръан тӀехь. Иза къавий, тешаме, ницкъ болуш верг, цхьаъ Муса-пайхамаран хьокъехь деана ду, важа Сулайман вуьйцучу хенахь, до Ӏифрит жин дуй, цуьнан хьокъехь деана ду. Иштта кхечу аяташкахь ду иза. الرجل الصالح وعرضه على موسى الزواج والعمل. ХӀинца и стаг хӀун боху Муса волчу веана иза, Муса дийцаре ладоьгӀна цо, Муса дахар хӀун ду хиъна цуьнан. ХӀинца цхьа тӀалаб ю цуьнан, тӀалаб хӀун ю, просьба ю-кх иза. ولما اطمأن الرجل الصالح إلى موسى عليه السلام, и Муса муха стаг ву хиъчул тӀаьхьа шена, ولاحظ رغبة ابنته في تعيينه أجيرا ليرعى الغنم, и шен йоӀашах цхьанна и йолана лаца лаар и шен гучудаьллачул тӀаьхьа, цуьнан и тешаме вуй хиъна, и ницкъ болуш вуй хиъчул тӀаьхьа хӀун дина цо? عرض عليه أن يعمل عنده أجيرا في رعي الغنم. Шен кертахь барх шарахь и жа дажош болх бе аьлла цо. Цул и хӀунда деш ду цо, и шина йоӀах цхьаъ цуьнга маре яхийтина. ХӀара шиннах цхьаъ ялае, и махӀар меттана, и барх шарахь ша волчохь болх бийр бу ахь аьлла. И дуьйцу Къуръан чохь. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين аьлла. Шена лаьа боху цо. ХӀинца кхунна и болуш болу пайда тӀаьхьо буьйцур бу вай. И мел хьекъал долуш стаг хилла иза, мел хьаким хилла, и мудрый хилла иза. إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين. ХӀокху шиннах цхьаъ хьуна хьоьга яла лаьа шена боху цо. Муьлхха хьекъал долуш бусурба стага дан дезаш хӀума ду иза. Нагахь муьлхха стагана лаьа шен йоӀ ийман долуш, кхетам болуш, хьекъал долуш дика стегегахь хилийта. Цуьнгахь и хаза гӀиллакх шена гинчул тӀаьхьа шен йоӀ хьаьнга-хьаьнга яхийта ца лиа цуьнан. И хьаьнга-хьаьнга яхийта лууш хиллехьара, и догӀигехь царна гӀо ца дина болу, жа дажош болу стегарий шорта ма барий, ийманах чо боцуш болу. Делахь ийман долуш, дика волуш хӀара волу дера, шен йоӀ ялае боху цо, делахь цуьнан меттана а, махӀар меттана а, каллин меттана барх шарахь къахьоьгур ду ахь аьлла. على أن تأجرني ثماني حجج аьлла. ثماني حجج боху, барх шо бохург ду. فإن أتممت عشرا فمن عندك. Амма и 10 шо вайшинна юкъахь болуш болу барт бу, хьайна лаахь 10, аьлча и барх шо. 10 шо дузахь, хьайгара ду хьан иза боху. Хьайгара ду, хьайна лаахь дузар ду, хьайна ца лаахь дузар дац хьан иза. وما أريد أن أشق عليك. Хьуна цхьа ницкъ бан лууш вац хьуна ша боху цо, стаг Муса-пайхамаре. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ша صالحين, салихь волуш, дикачу нахах карор ву хьуна боху цо цуьнга. إن شاء الله аьлла, Делан лаамца тӀе а тоьхна цо. قال ذلك بيني وبينك боху. ТӀаккха Муса-пайхамара вайн шинна юкъахь дерг ду. أيما الأجلين قضيت. أيما الأجلين аьлча, я барх шо, я 10 шо. Ша доккхур дерг. فلا عدوان علي. Нагахь санна барх шо даьккхина Ӏад Ӏийка ша, шега хьан ала хӀума ма дац, дац и боху цо, дац. Амма ши шо тӀетуьйху ша, и шегара ду, шена лаахь дийр ду ша, шена ца лаахь дийр дац ша. والله على ما نقول وكيل, юха АллахӀ Дала тӀе биллина болх. Вай бохучун АллахӀ Дела субхьанаху ва тагӀала векал ву хьуна боху цо. АллахӀ Дала векал вина цо. ХӀоккхахь вайна гучудолуш дерг ду, уггар хьалха иза де хьикмат. ХӀунда аьлча 8 шарахь Ӏан веза и болчохь, тӀаккха гӀариб ву хӀара, хӀара нехан стаг ву хӀара веана. Церан вац иза, церан гергара даже вац иза. ТӀаккха нехан стаг шен шина йоӀ йолччохь Ӏайтар муъминан бу уьш, уьш тешаме болуш, шиъ а, массо а агӀо. Делахь а 8 шарахь хӀуъу хила тарло. Цуьнан Ӏар-вахар паргӀат хилийтархьама, шен йоӀ ялае боху цо цуьнга. И цхьаъ ду. ШолгӀа, дика стаг и волу дера боху цо цуьнга иза. ПаргӀат хир ду цуьнан иза. Важа ву тӀаккха Муса-пайхамар тӀевеана ву. Мича-мичахьа цигахь вахана Ӏан меттиг болуш вац иза, цхьа а цигахь вевзаш вац цуьнан. Йоккха шанс ю-кх цуьнан. Иза 8 шарахь яа хир ю цуьнан, мала хир ю цуьнан, хӀусамнана хир ю цуьнан. ПаргӀат вехар ву иза. Дика ду аьлла, цо къобал до иза. Барт бо цаьршинна юкъахь. И бина болу барт хьикмате бу, мудрость ю цаьршингера. Делахь АллахӀ Дала цхьана хӀуманна кечвеш ву иза Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀунда аьлча цхьана боккхачу балхана кечвархьама жима садаӀа деза. Иза 8 шарахь садеӀа цо, ницкъ гулбина цо, юха дуккха хӀуманна ойла а йина цо. Иза церан хьикмат ду хӀокхахь вай дийцинарг. Доцца эли хӀокхунна деха хьадийцина вай иза доцца эли. Иштта хьикмат Муса ду. الإيمان والصدق يظللان الاتفاق بين الرجلين الحكيمين. Церан шинне дуьхьа долуш долу, церан барт юкъахь хилла долуш долу бакъ лерарий, ийман дуьйцу хӀокхо. وعندما ننظر في كلام الرجلين ومحاورتهما, цаьршинна диалог, цаьршинна къамеле вай хьаьвсича, نرى الإيمان والصدق, ийман го вайна, الصدق, тешам го вайна, аьлча бакъ лера, والصفاء, цӀена хилар го вайна уьш боху. И ду, и кхаа сифато ӀиндагӀ ду царна латтош боху цаьршинна юкъахь, церан бартана юкъахь. فالرجل الكبير يقول لموسى, воккхачу стага Мусага боху: وما أريد أن أشق عليك. Хьуна цхьа хало ян ца лаьа хьуна шен. ستجدني إن شاء الله من الصالحين. Ша салихьинашах, дикачарах карор ву хьуна боху цо. فهو حريص боху цо على عدم المشقة على أجيره موسى. Ша йолана лаьцна волу, яллана, хьо йолана лаьцна ву, хьайн болх бе бохуш, къахьегийта гӀерташ вац и цуьнга, цуьнан ницкъ ца кхочург тӀедилла гӀерташ вац иза. Ша хьуна ницкъ бийр бац хьуна боху цо. ويعده أن يجد عنده كل الخير في سنوات الإجارة. Иза 8 шарахь шегара диканиг бен гур дац хьуна боху цо шен стаге, и стаго Мусага. ويخبره أنه سيكون صالحا. Дика хир ву хьуна ша. ويعتمد في ذلك على الله. Далла тӀе тевжина ву иза шен бохучу хӀуманна тӀехь. Шегара хӀума дац. АллахӀ Делера ду ша дерриг. المن والفضل كله لله. ويعلق الأمر على مشيئته سبحانه. وموسى يرد على صهره قائلا. ХӀинца шен тундега, хӀинца тунда ву и цуьнан. Цуьнга хӀун боху цо? أيما الأجلين قضيت, я 8 шо, я 10 шо, فلا عدوان علي. Шена кхин цхьа а хӀумма дац дуй боху цо, ша и 8 шо даьккхина Ӏаддийчий, и шигара и шиъ тӀетоьхчий, шена дуьхьал кхин ала хӀумма дац хьан даций. والله على ما نقول وكيل. Вай бина болу бартана АллахӀ векал ву хьуна, аьлла, юха АллахӀ Далла тӀе диллина цара и шимме. فهو ملتزم بالمطلوب منه وسيتكرم بزيادة سنتين. Делахь Муса-пайхамар, Муса-пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. Муса-пайхамар ша пайхамар хилале гӀиллакхца вовзуш ву иза, нахана гӀо дарца вовзуш ву иза, тешаме хиларца вовзуш ву иза, ницкъ болуш хиларца вовзуш ву иза, дуккха хаза сифаташ ду цуьнгахь. ХӀан-хӀанча ша 8 шо даьккхина Ӏаддийр волуш вац иза. И 8 шо даьккхина цо, Ӏалайхиссалам, и 8 шо тӀе кхин 2 шо шегара тӀе а тоьхна цо. Далил хӀун ду и 2 шо тӀетохар аьлча? والدليل على أن موسى عمل عند صهره 10 سنوات، 10 سنين. 10 шарахь и волччохь Ӏар далил ما رواه البخاري عن سعيد بن جبير. Бухарис дийцина ду хӀара. СаӀид бин Жубайр табиӀи ву, رضي الله عنه، قال: سألني يهودي من أهل الحيرة. Ицу меттера цхьа яхӀудичо хаьттира шега боху жуьгтичо: أي الأجلين قضى موسى؟ Мича шо даьккхира цо? 8 даьккхира, 10 даьккхира? فقلت: لا أدري. Хаам ца хаьа шена, элира боху. حتى أقدم على حبر العرب فسأله. Ибн Ӏаббасе хаьттина цо. Ибн Ӏаббасе мутаӀеллим хилла ву СаӀид бин Жубайр. Ибн Ӏаббас пайхамар девешин кӀант ву, сахьаби ву иза. Цуьнан мутаӀеллим, цуьнан ученик хилла ву СаӀид бин Жубайр, СаӀд бин Мусаййиб а санна, иза шу. فقال: قضى أكثرهما وأطيبهما. Уггар гӀолленаш дехар, уггар дукханаш дехар. Ай, 10 шо дукха иза тӀаккха. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فعل. ولما أخبر ابن عباس رضي الله عنهما أنه أمضى 10 سنوات كان يعتمد على حديث رسول الله. Цо 10 шо деккхар бохучу хенахь хьанна тӀе тевжина аьлла Ибн Ӏаббас аьлча, пайхамаран хьадисан тӀе. فقد روى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: سألت جبريل عليه السلام, Жибриле хаьттинера ша боху пайхамара, Ӏалайхиссалам: أي الأجلين قضى موسى؟ Мича шо деккхар цо? فقال جبريل: أكملهما وأتمهما. Кхачам берг а, атамма, 10 шо ду цо дийцинарг, дукха дерг. إن طبيعة موسى عليه السلام, боху цо тӀаккха, Муса пайхамаран, цуьнан характер, цуьнан гӀиллакх, цуьнгахь долуш долу хьал, 10 шо бен доккха хила ма дац цо боху, 10 шо ца доккхуш Ӏийр ма вацара боху цо. حكمة الله في تقديره لموسى الرعي 10 سنوات, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, 10 шарахь и воккха стаг волччохь и Ӏайтар АллахӀ Делан хьикмат ду. ХӀунда ю цигахь АллахӀ Делан хьикмат? Мичахь ю цигахь АллахӀ Делан хьикмат аьлча, АллахӀ Дала цхьа боккха балхана кечвеш ву. ХӀунда аьлча Мусага тӀебуьллур болуш болу болх боккха болх бу, хала болх бу иза. Ша вен гӀерташ болчу нахана тӀе а вахана, Дела цхьаъ варе уьш кхайкхабеш стаг ву иза. Шен къомах болуш болу нах паргӀат баха, цуьнга дехар дан дезаш волу, цуьнга амар дан дезаш волу стаг ву иза. ХӀунда аьлча хала болх бу цунна тӀебогӀуш берг. И цу хӀуманна кечам бан беза цо, и цу хӀуманна кечво веза, цундела 10 шо АллахӀ Дала даккхийтина цуьнан цуьнгахь. ХӀокху 10 шо цигахь доккхучу хьалхара мархьалат, цуьнан дахарехь, вай цуьнан дийцарехь йолуш йолу хьалхара дакъа хӀокхахь дӀадолуш ду вай. ШолгӀа дакъа, иншааллахӀ, долор ду вай юхкирнах. بإذن الله تعالى. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла шун массарна.